আমরা বা বিহু, এটা কিন্তু খুবই গুরুত্বপূর্ণ occasion এবং উৎসব। এই এপ্রিল মাসে অনেক ধরনের আমরা ফেস্টিভ্যাল, উৎসব উদযাপন করি। তার মধ্যে অন্যতম হলো বিশু, বড়জোর, সংক্রান্তি, সংক্রান্তি। Pailukni, belai pairing. Obo klaise pairing le klaise. Klai. Sorry for interruption. Agini borok se pairing nai. Klaise de, klaise de. Tubigra. Oja, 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 khai. He, he, he. Yang, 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 yang. Okay. Dul se dul kha bo khai. Bola lutba, bola au bole. Jol tang yate. Ha. Khlai buna, khlai phalanai phalphli buna. Sohoj bile helai bo. Khulumse pore nangya bile. Ki current tamo. Koi thango, tulona kok khulumwi thango. Joto dui para laibo na? Dui para laibo na, dui para lai jota? Jota paira. Jota paira di jota. Kudung bane mani. Jota paira lai, jota paira lai. Human language. Tok means language. Borok means human being or man. So, after means human language. Tulansi khulumgo. Generally, the language, our language, as per the history itself, it says, language, the history is very clear. I could collect, but nobody speaks that language at that period of time. Nung phana kel? We know only Kokborok language. Not Kokborok. Kokborok, I came to know this language only in the year 1961. But nobody, we find no one speaks that language.